ХӀокху дакъана имам Тирмизис цӀе тиллина: «باب ما جاء في خاتم النبي صلى الله عليه وسلم». Пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара и пайхамар хилар тӀечӀагӀдеш печать хилла пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, букъа тӀехьа. Шина лопатан юккъехь печать хилла. И печать кхидолу жайнаш чохь йийцина ю. ТӀаьххьара вогӀур волу пайхамар ву шуна иза. Цуьнан билгало хир ю шуна цхьаъ, цуьнан шина лопатан юккъехь печать хилар. ТӀаккха ЖаӀд ибн Ӏабдуррахьманас дуьйцу: «سمعت السائب بن يزيد يقول». Саиб ибн Язида олуш ма хезара шайна. И Саиб ибн Язид цу хан чохь жима хилла ву. «ذهبت بي خالتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت». Цхьана хан чохь ша шайн ненан йишо хьа а лаьцна, пайхамарна тӀевигира ша. ТӀаккха и зудчо аьлла-кх пайхамаре: «يا رسول الله», аьлла, «хӀай пайхамар, إن ابن أختي وجع», хӀара сан вешин кӀант цомгуш хилла-кх аьлла. «فمسح رأسي ودعا», тӀаккха пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кортахь куьг а хьаькхна, шена доӀа дира боху, «بالبركة», беркат доьхуш. «وتوضأ», пайхамаро тӀаккха ламаз эцна. «فشربت من وضوئه», цо ламаз эцна хи тӀера мелира ша боху. «وقمت خلف ظهره», тӀаккха ша вахана пайхамаран букъа тӀехьа дӀахӀуьттура. «فنظرت إلى خاتم بين كتفيه», шена га ма гира цуьнан шина лопатан юккъехь йолу печать. «فإذا هو مثل زر الحجلة», иза яра хьуна машан хоо санна аьлла цо. Машан хоо санна жима йолуш яра иза аьлла. То есть тӀедаьлла жижиг дакъа хилла ду иза машан хоо санна.